Good afternoon. Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeos sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode and sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise for the novena to Saint Jude. The strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind,
Offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I'm asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all we invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli ka mangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipudigdi sa daga. Asin uli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dahil kami naging maray na parataman kan sa imong lilanang. Hindi ay minasabutan, asin nautob, an sa imong kabutan, natamano ng kinakban. An kapalibutan, nagsakit, hulikan sa mong mga salangkibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kang kinakban, huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ka na mumuto na Ama. Sa imo kami minahagan ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imo linang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapong nangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigay mo Sa kami. ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Misa pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Erickson Domasian. Dulot ni Jason Arevalo, dulot ni Arimado Elmer and family. Birthday of Romana Elisa Ann. Dulot ni Glenn B. Vergara. Misa pasasalamat dulot ni Edra Ranieses, Luces family, Mrs. Joy Luna, Vashon Arborilla, Jesusa Domino, Fuentespina family, Otivar and Boncodin family. Gift of Life by Rochelle E. Tan. In honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Special intention, dulot ni Lita, Jocelyn A. De Mesa, Otivar and Boncodin family.
Para sa mga masunod na kalag, Rafael Dolot Can Rose ni Rose Santillan Amelitante. All Souls Dolot Can Diesta family. Hill Dolot ni Edita Torres and family. Estin Lee Dolot ni Mirna Sevillano. All Souls Dolot ni Jude Anthony Benedict and family. Emilia Dolot ni Mrs. Joy Luna. All Souls Dolot ni Vashon Arborilla. Avelina Dolot Can Ranyola family. Ana Edilberto Alan Dolot ni Saidel Barbin. Manuanin Diyos, tindugpon gabos, o sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesukristong kagurangnan ang pagkamuot kan Dios ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indogabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Diyos maray na hapon, Padre. Ako unta po ang sa itong mga kasalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan sala ko makuring sala ko kaya nakakadya ako kay Santa Maria danay na Birhen sa gabos na Angeles asin Santos asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadaan sa tong kasalan, darahun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Dios sa pagkamundag kan bugtong mo aki makangangalas mong pinunan ang bunga kan pagtubos para sa imong banwaan. Kaya warasan na mimibi kami an kapusugan in pagtubod sa imong mga surugoon. Tanganing sa iyang pag-antabay sinda makaabot sagkod sa panugang premyo nin kamurawayan. Siya nakaibamong nabubuhay asin nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Sa kuyang mga aki, daiman lugod nin magdaya sa indo. Matanos ang tawo na nagigibo nin katanosan, siring na si Kristo matanos. Sa diri kan diablo ang nabubuhay sa kasalan, huli ta ang diablo para kasala poon sa kapinonan. An aki nin Diyos napadigdi tanganing rumpagon ang mga gibo kan diablo. An gikan sa Diyos dai nagkakasala, huli ta ang banhi nin Diyos yaon sa iya. Dai makakagibo nin kasalan, huli tagikan sa Diyos. Digdi namimidbid ang mga aki nin Diyos, asin ang mga aki nin diablo. Andai nagigibo nin katanosan, bakong aki nin Diyos, siring man andai namumuot sa tugang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puronin daga ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kang gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Maghagubuhob ang dagat asin ang gabos na yaon dyan, ang kinaban asin ang gabos na banwaan. Magurupak ang mga salog, magkurahaw sa kaugmahan ang kabukidan. Nahiling kan gabos na puro ang nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Madatong ang kagurangnan, madatong sa paghukom sa kinaban, uhukuman niya ang kinaban sa katanosan, asin ang katawohan, tatawan niya nin kahusayan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa indo, Asin sa imong espiritu, mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imong kagurangnan. Kan masunod na aldaw, girarayaon duman si Juan, kaiba ang duwa kan sa iyang mga disipulos. Pagkahiling na si Jesus minaagi, nagsabi, ini ang kordero kan Diyos. Pakadangog ka ini ang duwang disipulo, suminunod kay Jesus. Si Jesus nagsalingoy, nahiling ang duwa,
na nagsusunod sa iya. Sinaghapot, ano ang hinahanap nindo? Nagsimbag sinda, Rabay, hain po ang harong mo. Si Jesus nagsabi, madya asin maiiling nindo. Nag-iba sinda, nailing nindaan sa iyang pinag-eerokan asin nagpawalat sa kaibahan niya kan aldaw na ito. Alas 4 na nin hapon kan sinda magduman. Saro kay tong duwa na nagdangog ki Juan asin suminunod ki Jesus. Iyo si Andres, tugang ni Simon Pedro. Anenot na nasabat ni Andres, iyo an sa iyang tugang na si Simon, asin sinabihan na kuami an Mesiyas, na iyo an Kristo, asin ipinamidbid ki Jesus. Hiniling ni Jesus asin sinabihan, ika si Simon, aki ni Juan, ika aapodon na Cephas. Ang maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa binasa niya itong Ebanghelyo mga tugang, nadangog ta ining initial na encuentro or encounter ni Jesus sa iyang enot na mga disipulo. Ang mga nagkapira sa mga enot niyang disipulo, dati mga parasunod ni Juan Bautista, alagad kang namidbidan siya, naging mga parasunod niya. Ang halipot na ining binasa tang gospel account, mga tugang, nagtatao sa sato asin nagpapagirumdom, manunugod po sa tema kan pagiging disipulo. Asin ang Ebanghelyong ini nagtao sa to, ni nagkapirang detalye, manunugod sa pagiging disipulo. Ano ini mga kalidad, ano ini mga disciplines na dapat yaon sa sato, tanganing maging tunay na disipulo nin kagurangnan. Ang enot po, discipleship begins with free will. Ang pagiging disipulo po, sarong dakulang commitment, ang pagsunod sa Diyos, sarong dakulang commitment. Asin ang commitment, dapat nakagamot sa free will o freedom. Ninulita, kung dahil po nakagamot sa freedom, dahil iyan magiging tunay, asin dahil iyan magdadanay na commitment. We cannot commit ourselves kung bako kitang free. Physically free, psychologically free, and spiritually free. Commitments that are forced or made out of fear disappear rather quickly. Dakulong kita mga commitment sa buhay ta. Halimbawa, arog kan commitment kan mag-agom sa lambang saro. Kung ang sarong tawo, napilitan sana na makipag-commit sa iyang agom, ang sa indang relasyon madaling mawara, madaling maraot. Ninulita daing freedom, daing free will, napilitan sana, na pressure, kaya nagpaagom or nag-agom, halimbawa. May mga tugang, you can force a person to say, I love you, but if that person says it out of fear or out of pressure, it really doesn't mean anything at all. But if a person says it freely, it means everything in the world. Ang saro po sa dakulaon na regalo kan Diyos sa kinaaban sa mga tao, ining gift of freedom. Because we are free, we can commit ourselves. Because we are free, we are capable of loving. Because we are free, we are capable of genuine discipleship. So yun yan ang pinaka-enot. Dahil pwedeng napupuwersa sana o dahil pwedeng napipiritan sana. Dapat kusang buot, hali sa free will ang satuyang pagiging mga Kristiyano o pagsunod sa tong kagurangnan. Ang ikadua po, purpose.
dapat yaon dapo inipigapod na purposefulness. Dapat igwa kitang purpose sa pagsunod. Igwa kitang purpose sa pagtubod. Kung nagdangog ka mo sa binasang Santo Ebanghelyo, kang nagsunod sinda kay Kristo, nagkiling si Kristo sa inda, asin hinapot sinda, ano ang pigahanap nindo? This is a very basic question. Ano ang pigahanap mo? Magayon na haputon da bagan sa dirita. Kita po, ano ang pigahanap ta? Ano ang pigi-expect mo? Natata nagtutubod ka. Natata nagsusunod ka sa Diyos. Natata gusto mo maging Kristiyano. Natata nagsisimba ka. Natata nagpapangadji ka. Dapat malinaw sa imo. Ano ang purpose mo? Ano ang goal mo? Ano ang objective mo? Saro ining importantiho na detalye o aspeto kan pagiging disipulo. Ninulit akong bakong klarado sa sato ang purpose ta, hababaw ang satuyang pagiging mga Kristiyano. Arog baga mga tugang halimbawa kan mga parokya o mga simbahan. Ang mga simbahan igwa kita kimanlain-lain na religious organizations. We have different ministries. As in, ang pag-ayon ta sa mga ministries na ini, igwa ki mga duties and responsibilities. Alagad, igwa ki mga parokyano na nag-i-intra sa mga religious organizations, pero bako sa inang klarado, ini mga duties and responsibilities ninda. Kaya dakulon ang mga members ki mga organizations na naiiling mo sana basta may party, basta may pirikturan, basta may karaunan, pero sa mga paggibukan sa inang mga responsibilities, normally pirmisin ng wara. But sabihon, nag-irintra, pero bako klarado sa iya ang purpose, ang katuyuhan kan sa iyang pag-intra sa sarong organization o pag-commit niya sa sarong ministry. So yun ang ikadua mga tugang, purpose. Dapat ining purposefulness sa satuyang pagiging Kristiyano, klarado sa sato. Yan ikatulo po, perseverance. Mga tugang, ang pagiging Kristiyano, this is not a bed of roses. Being a disciple is not a free ride affair. Bako pirming magian ang buhay. Ang Diyos dai man nagpopromesa na porket Kristiyano ka, exempted ka sa mga kadipisilan o sa mga problema kan buhay. Ang kamatuoran po kaiyan, bakong pasil ang pagsabuhay ta kan sa tuyang pagtubod. Kaya nga di baga po sabi nindo, masarap ang bawal. Ta sa human point of view ta, gani mas pasil gibuhon ang mga bagay na sala. Pero ang mga bagay na tama, gani mas dipisil. Kaipuhanin pagsakripisyo, kaya kaipuhan ang perseverance. Kaya kung dai kang perseverance, sigurado dai mo makakayanan ang inaapod tang discipleship o dai ka magiging dayupot na parasunod ni Kristo. Ang ikaapat po, self-denial. Nadangog nindo sa binasang Ebanghelyo, naghapot man itong mga nagsunod kay Kristo, hinapot ninda ang kagurangnan. Ika po, sa inka naka-star, well, araman ninda na si Kristo actually can enot mayong istaran because Jesus was an itinerant preacher. Sige sa libot. Kung saan sa iabot nin banggi, kung saan may minaako sa iya, duman sa na siya minakaturog o duman na siya minadagos. Mayo siyang sadiri, mayo siyang kayamanan. Mayo siyang kayamanan. Mga tugang, saro inis, yun ang ikaapat na importantiho na discipline kan pagiging parasunod ni Kristo. Kung nag-i-expect po kita na sa satuyang pagtubod, magiging mayaman kita, or ini-garantiya tanganing manggana ka sa loto ki more than 500 million aron kan amiga nindong tagaligaw, o ang pagpangadji sa paagi kay nisuswertihon ka sa imong karir, baka po nasa sala kita. Ano ba talaga ang mas muyata? Di ba? Do you love the consolations from God
or the God of consolation. Sabi nga ni Ninda, alin talaga ang namumutan ta? The fruits or the blessings of the fruits of God, or the God or the giver of fruits ang nagtatao kaining mga bunga asin konsolasyon sa kinaaban. Mga tugang, dapat naklarado sa isip ta na ang pagsunod sa mahal na Diyos bako ta tanganing yumaman, bako ini ang katuyuhan kan sa tuyang pagiging mga Kristiyano. Dapat ang importante sa isip ta ang persona ni Kristo. Well, kung sakali na nagkakaigwa ka ki mga material blessings, ang gabos na ini bonus na sana. Ninulit ang pinaka-importante sa satuyang pagtubod ang satuyang relasyon sa Dios. Na aram ta, iyo talaga ang magtatao nin hararom na kaugmahan sa sato. Ani kalima po, readiness. Ano po ang but sabihon? Ang pagtubod da po, ang pagsabuhay kan pagtubod, dapat nasusustiniran. Bako dapat seasonal sana. Nugad baga may mga tao na nagsasabi, an amo mingaya mabuot man, generous, lalong-lalo na ngayakon malinaw ang pag-isip. Pero pagdagit ngaya ay gumirilid na kamo. Mga tugang, dapat ang karahayan ng buot o ang pagiging generous sa limbawa, bako hindi dapat seasonal na gani pagmaray ang pagmati mo sa kakasana nagiging generous o nagiging marahay, basta not in good mood ka, bako ka ng marahay. You know, well, naturalmente bilang mga tao, nugad nadadagit kita, you have the right to be upset, but you don't have the right to upset those people around you. Well, gabos magita nadadagit, pero dae ka nin right or dae ka nin diretso na damayon mo ang mga tawong nakapalibot sa imo. Ang paanbot sabihon kan readiness, mga tugang, anuman ang sitwasyon mo sa buhay, kung ikasarong tunay na disipulo ng Diyos, gigibuhon mo kung ano ang tama, asin kung ano ang maninigo. Isiring man ang saro sa kalabanta ng mga Pilipino, inipiga apod ta baga pong procrastination. Lugad mahilig kita mag-delay kan mga bagay-bagay. Pwede man sa nanggibuhon ngunyan, ipinagpapaliban ta pa sa ibang panahon. Readiness ang kaipuhan. Dapat ta po, ano man na pwedeng gibuhon, ano man na marahay na dapat nagibuhon, dapat pigigibo tulos. Ninuli takon pigigibo ta tulos, dahi ta na nalilingwan, nauutob ta ang satuyang mga moral na obligasyon. Asin an huli po, intimacy with God. Kung nagdangog ka mo sa binasang Santo Ebanghelyo, naugmahon itong mga parasunod ni Kristo, halos na nalingwan ninda so oras na kaiba na ninda ang kagurangnan. Halos nalingwan ninda na nagkapira na pala na oras nakahampang ninda si Kristo. But sabihon, naugmahon sinda sinaging very memorable itong oras nakahampang ninda ang kagurangnan. Mga tugang, iyo da po ini ang magpapakusog kan sa tuyang pagtubod kung kita igwanin intimate relationship with God. Kung kita da po nagiging bukas sa iya sa paagi kan pagpangadji, sa paagi kan pagresibita kan mga sakramento kan simbahan, lalong-lalo na ang Santa Misa. Ninulita ining mga momentong ini na kung sain ang Diyos nakakaibanan yato, iyo po ini ang nagkukumpleto sa sato, iyo ini ang nagpapakusog sa sato, asin iyo ini ang magtatao nin inspirasyon tanganing padagos tang gibuhon ang satuya mga obligasyon bilang mga parasunod niya. Sa pagpadagos ta po kan Santa Misa, hagadon ta po ang danay na pamibi para sa sato ni San Judas Tadeo, siring man anibang mga disipulo kan kagurangnan, nalugod kita man arog sa inda, maging dayupot sa satuyang pagsunod sa satong kagurangnan. Sangaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen.
kami mga tugang tanganing ansako an sa indong atang akoon man kan Dios na makakamhan. Akaon man lugod kan kagurangnan anatan sa imong mga kamot para sa paumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako an sa muyang atang nahuli kay ni nahahaman an mamurawayo na pagpatinao-tauhan siring kaming nagdodolot kan mga itinaumo maging maninigong mag-ako sa imo man sana huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asinda. Totoong maninigo asin dapat matanos nakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na makakaman na sindaing kasaggoran huli ki Kristong kagurangnan. Huli sa iya nagbanaag ngunyan sa hunglunan na nagdarakan sa muyang pagtubos nakan-an sa muyang kaliyahan inako kan sa imong tataramon ang magagagdano na pagkatawo bako sa nang naging danay na kagalang-galang kundi sa makangangalas na pakisumaro kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles nag-uumaw kami sa imo asin maugmang nagpapahayag kan sa muyang pagtubod. Kagurang na ni kananggad ang banal burabod din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhunindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo nugod, huli ka ni Espiritu Santo.
Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa manodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siling man girumduma sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang, na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba kan mga apostoles, asin kan gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siriman kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa indo an katuninongan. Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan Bako ako maniligo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumay. At amanon manlugod kita, kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of his love. Amen. Please be seated. Announcement po. Memorial of St. Elizabeth Ann Seton, Religious, Ngunyan. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niyato sa mga misa kan nakaaging Webes nag-abot sa 17,379 asin 10 centavos. Ang nambag niyato sa alas 5 misa, 4,348 pesos asin 55 centavos. Ang second collection,
Nagabot po sa 4,310 pesos as in 60 centavos. Available po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Para sa mga mauot po, magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Mauot mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous na tig 2,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, duwang 800 pesos, duwang 300 pesos, 200 pesos. Leticia A. Lo, 1,000 pesos. Abion Family, 1,000 pesos. Chelsea Dalde, 1,000 pesos. Arsiga Family, 100 pesos. Jos Mabalos. Mamibi kita. O Diyos na makakamang namimibi kami, warasan na padagos, maging pusog ang samong buhay, sa bagsik kan mga banal na misteryo, uli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos, kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos.